Karibu nekero tugochaka nigo tugochaka ubutaka buri ase binyoro nigo buri umuchando munene egento gekora tiria amagendero boigo nigo bugwikeria chiamate gutigara magega asegeka kuningoro bobe na niga bono Richard Oyaro korwa ase kenyoro kia bobaracho kibobora ewodi ya bokera imeye bunge North Mugirango abereka gwetera engayenene asogokinya abana bae no butaka owere musacho yega ubwata abana 10 nabo igo abachikoro bae nigo babeire bakomenya enyumba yamo asokonyora endagera negetiro na kikiriro mujumbe o borogongoro igaro North Mugirango omoske Joash nyimoko kubwata ka obokonyi bamabati 30 iliyo abunderwe nyumba eyera bakonye negetambukero abamate bagoboya abarayi bande gusira eyamateyega Polycarp Ukara nigagutumanya Neriugi helikotwarikania asinkeyega ya Richard Oyaro miyekenyorekeiga kya bubaracho kebubura iwadiga ya bukere bunga ya North Mugirango. Richard Oyaro nigabwata abana 10 abo agendete gukinya asobutaka obunene enyorekane ng'abana abo bonsi 10 gokomenta muna abachukuru banda bake nigo bamenyete enyombe yemo amuna abaibuli abiga ubutaka mbwata ono kibwatu bulimo bakego ono ugo kogera kwa ya nyarekana no konyora kwane gokongwa niginto korengana muno Oyaro ahereire nchira akobakineria obokongu ono uti wiga na bingo betelio mondo soko ogena bane kibolo kia myambi bende barage tachi kuiba korengana muno nabamate baye nigo bagendere ko bakwerera buna na maeneo mugakoyiga nigagwetera emechande menene yobutaka igento batugirie umujumbe bworongori igarwa North Mugirango muske Joash Nyamoko uyo ubwatukire obokonyi bwa mabati gwike 30 elio ajikubunderwa enyumba igento boigo bagendere ko bagusegeta abanyakenyero kubwatisha mugakoyiga koroisi enyumba yiga asibego babulira barayibande kwene kibunango yasona nibali na kurambura okuboko kwabo elio okonya eyamateyega Ako emyaka emingi omanyereire obokongu abana bwata abana gagira tiyo nora abana munabali noni kenye ndingwenyara kangana nyabonkonyo bokonyi boke kwendeke twarara abantu mwakire abwenta siyirwe entu akirinya sambia mona sebali bara musire kubwa mono mno omwempia moira mubatsara sin mokonya na ndaga entu abekenyuro tumusindise soko asitokonyara tumwagachere era menye muna abantu bana na kangombe na nyora anyanguchunya saba chikura babwate nyamwa bara bandi bali nsali mande jene community to promoter yomo aka inchi nje moteneta se moyo batene mwakiro mweshimiwa Joash Nyamoko MP itongambe yamano asenge ncha mokonyira amabati aga linda abana bayamete n'abana bonsi b'inyomba eyemo yagararusi abana nyomba nyara abana se bakobera mbiyamono naende tokotebonde bwensi abarayi baito gwanzira omugafana mogwimenere po moseneta akinkeye bwate mechando none ndagera bakonyora sobokongu ondora abakonya anyare ko bakonya none ndagera n'abana banyore tianga bakobeka korengana muna Nixon Orwaru oyu chana ntrenera yilibagario mujumbe nigo akirengambia mono guchaso mujumbe kubwatakana mona kiri agendete gukora gucyase binyorime asinonye nabama buri mujumbe gotambe yokoboko elyo gokonya eyamateyega asekelinga yamateni gegendete ko bagigwetera makongu amanene anyorata mangana kuwe ekenyoro gya kebobora arenga no mochano sana otabana tikachasire family na mabati sarasi kimawata ande na ko mo request because kuna kuligire condition erega enyombe ye ere na ndaba konya mangane empowerment na bana onye ngombe yemo lindo mukako ibuna mumuroche gaki era nyora mabere abana abanyakonyora omweli oye niyo eyamateyega muna abanyakenyero
bamwakira omujumbe ng'ambia mono asama be babwate gochase ebinyoro au Kaona kuti anda baake ne yamono. Na indi Wansia semogo nyara. Omuchumbe Nyamuko nabwate omukisa nabocha sitore kubwa mono naomba litwarorera akonyire ende nabo tukwigung'ana intwe tokonye akonye kubwa mono mwako oyo sitore egere tunye kumwiraneri mbia mono ande ntogende kumusira chinga chionse iginkuripotera getasini kya wanchite kya Gatembe kuriga ime county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara